Azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Ay atmaten, a taysetmatin. Aql-aɣ deg yiwet lḥala tuɛer mliḥ, mliḥ, mliḥ. Aql-aɣ deg yiwen n tunnel, am wagi tettwalim akka di la vidéo-agi. Aql-aɣ deg yiwet lḥala, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ma yella ur nexdim ara ttawil i yiman-nneɣ, ulac wa t-ixedmen. Ma yella ur nḥudd ara, ur nnuda ara amek ad nḥudd iman-nneɣ, ulac wa ara ɣ-iḥudden. Ama d Fransa, ama d leǧnas nniḍen, ulac wa ara ɣ-iḥudden. Donc, amek ara nḥudd? Ad nḥudd iman-nneɣ s yiwet n lḥaǧa très importante. Tagi d l'union gar-aneɣ. D tamḥaddit, neɣ d agraw, neɣ d tagrawla, neɣ amek ara nexdem, d tajmaɛt gar-aneɣ, d anejmaɛ gar-aneɣ, bac akkenni meḥsub ad nizmir ad nemsefham, u ad nqeɛɛed iman-nneɣ i wass azekka, adabu amesbaṭli, ama d aǧadarmi, ama d apuliḥ, ama d arraw n leḥram-agi, ur zmiren ara ad d-kecmen ar tudrin-nneɣ. D ṣṣeḥ, ini yewɛer ciṭuḥ, yewɛer. Ayɣer? Xaṭer ur nesɛi ara une stratégie, ur nesɛi ara amek. Nekkini, ad wen-d-fkeɣ une solution ass-agi i d-iruḥen daxel uqerruy-iw. Truḥ-iyi-d daxel uqerruy-iw yiwet la solution, neɣ yiwet tikti, anda i nezmer ad nexdem lḥaǧa lɛali lɛali. Bon, on se méfie des autorités, on se méfie des associations, on se méfie des, amek i sen-qqaren, iqerray taddart-nni akk-nni, neɣ akk-nni, meḥsub akk umi d-ttaken akk les autorisations bac ad ilin di tudrin. Widak akk belli, teẓram akk belli la plupart deg-sen, c'est des indicateurs, di tudrin, bac ad d-yawi l'agrément neɣ acu, ilaq ad ma iɛedda-d ɣef uǧadarmi, alma iɛedda-d ɣef upulis, bac ad d-yawi l'agrément. Et la majorité deg-sen, ma trumarkim-ten akk, c'est des indicateurs, d arraw n leḥram ara d-iniɣ directement. Meɛna tella yiwet lḥaǧa nniḍen, tella yiwet tikti nniḍen i d-yusan ar uqerruy-iw, deg wasmi i refden akka Lhadi, deg At Ɛebdelmumen akked Ɛmer Xuǧa, truḥ-iyi-d tikti, nniɣ-as a lufan, par exemple, ad d-fkeɣ kan dɣa amedya, dɣa ad ddmeɣ taddart-agi n Ɛmer Xuǧa. Ɛmer Xuǧa d yiwet taddart meqqren, ad d-izinyin sin, tlata, rebɛa yergazen, ad ten-id-izinyin, ad ten-id-izinyin wway gar-asen, ma nnan i taddart, rewlet, ad rewlen. Ma nnan i taddart, ffɣet-d, ad d-ffɣen. Ma nnan i taddart, ruḥet ad txedmem akka, ruḥet ad txedmem akka, ruḥen ad xedmen. C'est-à-dire, ad ilin d nutni i d iqerray n taddart, nutni ara yettaken les ordres. D acu? Ad ilin désignés par le village. Umbeɛd, kul taddart rattachée à une commune, par exemple, rattachée akk ar Iwaḍiyen, Iwaḍiyen diɣ kif kif ad sɛun sin, tlata n warrac iḥemmlen ccɣel-agi, qui sont volontaires à aider, ad sɛun amkan anda ara ttnejmaɛen. Par exemple, bɣan ad xedmen une sortie, bɣan ad xedmen un barrage i udabu, ad sɛun lqahwa, neɣ ad sɛun amkan, neɣ ad sɛun un garage, anda ara ttnejmaɛen, At Lqayed ad d-izinyin sin, Tizi n Ttlata sin, neɣ tlata, At Buwaddu kif kif, Agni, amek i s-qqaren, Akk meḥsub ayen i d-yezzan ɣef Ḍis neɣ ɣef Tis neɣ akken i s-teqqarem kunwi, ayen i d-yezzin akk deg Iwaḍiyen, c'est-à-dire ad sɛun akk sin, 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 ama d Ccerfa, ama, bon, tout, enfin, je vais dire tous les villages reliés ar Iwaḍiyen, ad sɛun akk sin, sin, anda ad ttnejmaɛen, bac akkenni, comme tura, par exemple, bɣan ad d-ssufɣen tudrin ar ubrid, ad nejmaɛen deg ubɛaḍ imekwan, ad sɛun amkan anda ara nejmaɛen, ad mlilen, ad msawalen wway gar-asen, ad xedmen la réunion, kra n win i d-représentin taddart-is, ad fken asiwel bac akkenni, c'est-à-dire, ils vont être présents. Xaṭer tura, akkagi, muqel tura At Ɛebdelmumen, sin warrac-agi sen-wwin akka, ulac wi d-iruḥen ar iǧadarmiyen Iwaḍiyen. Ayɣer? Justement, ixuṣ, amek ara d-iniɣ, ixuṣ usiweḍ, ixuṣ, c'est pas structuré, voilà. C'est pas structuré. Ḥaca le MAK, les gens du MAK i yellan akk un peu partout, i yesɛan ciṭuḥ ccɣel-agi meḥsub structuré, zemren ad xedmen un rassemblement, zemren ad ɛeggḍen, zemren. Mais pour l'union des Kabyles, ilaq ad nxedmet ttawil-agi. Ad nxedmet ttawil-agi, ad nṭixxret l'association, neɣ ad nṭixxret akk i les agréments-agi udabu, ad ndésigner d'autres jeunes ara représentin des villages, u ad sɛun un siège anda ara ttnejmaɛen, xas di lqahwa, comme d'habitude, akken xeddmen la Fédération de France, asmi llan imjuhad-agi di Fransa, daxel lqahwa i ttnejmaɛen, un peu partout diɣen, akk, xas d lqahwa, swen lqahwa, ad nejmaɛen, ad hedren, u ad mlilen, u ad décidin d acu ara xedmen. Wagi d yiwet. Ad ṭṭfeɣ bac akken meḥsub ad tt-sfehmeɣ bien, bien. Je parle par exemple de la commune de Friḥa. Friḥa, aṭas n tudrin i tesɛa. Tesɛa Tagersift, tesɛa Lqahra, tesɛa Lhemri, tesɛa Imzizwu, tesɛa, enfin, Tamda xaṭi, reliée ar At Wagennun. Enfin, tudrin akk meḥsub i d-yezzin ar Friḥa, ad sɛun akk sin, sin, sin représentants du village. Mi ad sɛun di Friḥa, anda ara nejmaɛen, lqahwa, uɣur ad ttemlilin, ad msawalen, tilifuwat gar-asen, ad msawalen, voilà, azekka ad nessufeɣ la gendarmerie n Friḥa. Dɣa d ṣṣeḥ. Ilaq ad teffeɣ la caserne i tlemmast n la ville n Friḥa, ilaq ad teffeɣ. Oui, ilaq ad teffeɣ. Ilaq ad ruḥen. Le centre de formation de l'agriculture yellan di Friḥa, occupé par les militaires, ilaq ad ffɣen. Parce que winna, c'est un centre de formation, ilaq ad yuɣal ar ufus imawlan-is. Un exemple, hein. Amek ara yeffeɣ? Ad yeffeɣ s tudrin-nni akk i d-yezzin Friḥa, ad nejmaɛen, u ad d-ssufɣen akk tudrin, u mbeɛd widak akk i d-yezzin tudrin-nni, ils vont respecter. Ayyaw, azekka ad nejmaɛ zdat centre de formation, centre, enfin, d'agriculture-nni n Friḥa, occupé par les militaires. Ilaq ad ten-nessufeɣ, ilaq ad ffɣen. Le champ d'aviation ad yeqqim champ d'aviation. La caserne i tlemmast n Friḥa, on n'a pas besoin de caserne i tlemmast n Friḥa. I wacu-yaɣ-tt? La caserne iǧadarmiyen i tlemmast n Friḥa. I wacu-yaɣ la caserne i tlemmast n Friḥa? D acu lfayda ara nesɛu? On n'est pas en guerre. Aql-aɣ, gma winnat. Ilaq ad ffɣen. Un exemple. Amek ara ffɣen? Mi ara nesɛu akka des jeunes di tudrin, ad ttemsefhamen, ad ttnejmaɛen, a sidi, ilaq ad nexdem ccɣel-agi. Un peu partout, di Bgayet, di Tubiret, di Bumerdas, akk lecɣal-agi ilaq ad ten-nesɛu, xaṭer ma yella akka, ma nkemmel akkagi, ara tettwalim iǧadarmiyen keččmen s ixxamen. Ayɣer i keččmen s ixxamen? Ay ṭṭfeḍ tura aqerru n taddart. Ad ṭṭfeɣ di Lqahra. Lqahra. Nekkini sɛiɣ yiwen gma, ittekki di taddart. Gma-agi nekkini, il était police communale. Ittawi-d ipistuliyen lɛesker. D'ailleurs, imenasi même yiwen gma s upistuli. U netta d aqerruy taddart. Je vais pas lui donner confiance. Wagi d gma, hein. Je lui donnerai jamais confiance. Impossible. Mais rran-t-id di taddart d aqerru, enfin, ttekkin-t-id di taddart. Am wagi, on n'a pas besoin de lui. Wagi, c'est mon frère. C'est un policier communal, ixeddem akked lɛesker, ixeddem akk, yessen akk les militaires, yessen akk ayennat. On n'a pas besoin des gens comme ça. Wagi, c'est mon frère. Nekk ad wen-d-iniɣ la vérité. Et on n'a pas besoin des gens comme ça ad ilin, mais aqerru n taddart, d acu-t? L'agrément ansa i d-yettruḥ? D aǧadarmi ara t-id-yestenyin, d apulis ara t-id-yestenyin. Donc, on n'a pas besoin de ça. Alufan ad d-nerr leɛnaya n taddart gar-aneɣ. D nekkni ara yennejmaɛen, ur neḥwaǧ ara l'agrément-nsen. Nekkni ara yennejmaɛen, d acu, avec, bien sûr, ad nemsefham akk gar-aneɣ, i tudrin akk i d-yezzin, belli, par exemple, flan, flan, d netta i d-désigné i taddart, taddart n Lgendul, d wagi i d-désigné i taddart, Imzizwa, d wagi i d-désigné i taddart, Lhemri, Ɛemrac, Imalusen, d wagi i d-désigné i taddart, Cɛufa, At Mḥend, Leɛzib Buḥmid, d wagi i d-désigné i taddart, Tala n Ẓawc, ma Traṭaci, ar Cɛayb, akk Tabuqart, Siɛqa, Meqleɛ, ata wi d-désigné i taddart, ad ttnejmaɛen, ad sɛun anda ara ttnejmaɛen, di lqahwa, ma bɣan ad d-ffɣen pour quelque chose, ad d-ffɣen, aqcic meccuc, umbeɛd ma bɣan ad ḍelben l'aide n At Dwala, l'aide Iwaḍiyen, l'aide n Micli, l'aide Iɛeẓẓugen, l'aide, ad ḍelben, ad ssiwlen, ad d-ruḥen, ama d Iɛeẓẓugen, ama d Adekkar, ama d akk tudrin nniḍen i d-yezzin, ama d Ḥiẓer, ama ad d-ruḥen, ad ɛiwnen, ad d-renforcin, ama d Aqbu, ttsellimeɣ akk ɣef ṣṣḥab n Uqbu, bien sûr, i ḥemmleɣ aṭas, ama d Saḥariǧ, ad d-ruḥen, ad ɛiwnen, ad ilin plus nombreux, bac akken ad ssufɣen win ma wwin abɛaḍ ɣer lḥebs, bac akken i diɣen takit ad tili l'union d tameqqraḥant gar-aneɣ. Ha-t-ah acu i bɣiɣ nekkini, d tagi la proposition inu nekkini, ur ẓriɣ ara ma la tfehmem-tt-id rkul, ur ẓriɣ ara ma yella d ayen yelhan i d-nniɣ, ma d ayen yelhan, j'aimerais bien ad yi-tesmeḥsem, ad yi-teslem. Aql-i heddreɣ-d meḥsub s teqbaylit simple kan akkagi, bac akkenni les gens, ad yaweḍ umeslay ar imeẓẓuɣen akk, ama d win yeɣran, ama d win ur neɣri ara, ama d win ifehmen, ama d win ur nefhim ara, ama d win i s-iqqaren d nekk ay d nekk, ama d win i s-iqqaren nekkini ur zmireɣ ara, ur ssineɣ ara. Aql-i nhedder-d s tmeslayt, ttawil kan, s leɛqel, bac akken ad nemsefham. Xaṭer akkagi ay atmaten, on n'est pas structuré. Mačči d tinna n leɛruc, mačči ar din i leḥḥu, mačči d leɛruc. Parce que nettwaxdeɛ déjà s leɛruc-agi, c'est pas la peine. Ur nettuɣal ara akk ad nexdem leɛruc-agi. Leɛruc-agi nettwaxdeɛ, une fois c'est bon. Tura ad tt-nexdem d taddart ad d-désignin des jeunes, des jeunes, je dis bien des jeunes, hein. Ma yerra-k winat icab uqerruy-ik, c'est pas la peine. Ur tettekkiḍ ara akk i ccɣel-agi. On va désigner des jeunes, deux, trois jeunes, ay ttnejmaɛen, ay ilin, bien sûr, compétents aussi, stufan ciṭuḥ, zemren akkagi cwiya, surtout gad yesɛan akka cwiya ttawil, takeṛṛust neɣ acu, ad ruḥen ad mlilen dans une commune, ad nnejmaɛen, tout ça, quelqu'un de confiance, bien sûr, a sidi, ugad-nni ur nesqizzib ara i lḥukuma, ad ten-id-désignin di taddart, d nutni ara d-ittawin ayen yelhan, nutni ara yessawalen i wat taddart. Par exemple, azekka, ay at taddart, ad nruḥet ar lkazirna flan, ad nexdem dinna un rassemblement zdat-sen bac ad ruḥen, ilaq ad nruḥ. Xaṭer ur neḥwaǧ ara les casernes di tmurt taqbaylit, ur neḥwaǧ ara iǧadarmiyen di tmurt taqbaylit, ur neḥwaǧ ara akk ddin n Ṛebbi n yemma-s n waɛraben-agi i tmurt taqbaylit. Alors, il est temps, il est temps, il est temps, ay atmaten, xaṭer dayen neɛya. Nettwakellex, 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 mais ass-agi yewweḍ-d wass anda i ilaq ad d-nerr tanifit-nneɣ, ilaq ad d-nerr laṣel-nneɣ, ilaq ad d-nerr taqbaylit-nneɣ, xaṭer ad wen-d-iniɣ la vérité. Je vous jure, ama yella tessusmem, ama yella tugadem, ma yella ulac d acu ara tagadeḍ. Inɛel bu lḥebs, dadda-k Ḥmed isɛedda lḥebs, inɛel bu lḥebs, i umbeɛd, sɛeddaɣ lḥebs, et après, d acu yellan? J'ai perdu 2 ans dans ma vie, et après? Et après, mais je suis fier. Je suis fier. Je suis toujours kabyle. Je suis fier d'être kabyle. Iḥreq ddin n Ṛebbi Iɛerbuben. Iḥreq ddin n Ṛebbi lislam. Iḥreq ddin n Ṛebbi n ddewla n Lezzayer. Iḥreq ddin yemma-twen akk. A wid i ixeddmen i udabu amesbaṭli. Voilà. Tanemmirt-nwen. D ayagi zemreɣ ad d-iniɣ. Aql-i ttuqewwdeɣ, justement. Tanemmirt-nwen. Ḥuddu ḥunu fell-awen. L'union fait la force, exactement.